Prezidente Repúblika José Ramos Horta kondekora medalla Orden Timor-Leste ba Sarjentu Xefe Akademia Polísia Perth ba nia servisu ne'ebé halo iha Timor-Leste. Prezidente Repúblika José Ramos Horta kondekora medalla Orden Timor-Leste ba Sarjentu Xefe Akademia Polísia Perth, Timothy Ian Britten. Orden Timor-Leste mak nasaun nia aas liu ne'ebé fó ba individuál sira ne'ebé hala'o ona servisu esepsionál no meritóriu ba nasaun, no Sarjentu Xefe Timothy Ian Britten simu medalla Orden Timor-Leste tuir Dekretu Prezidente Repúblika númeru 94 barra tinan 2026, nu'udar rekoñesimentu nia ba servisu distintu ba Timor-Leste durante períodu krítiku hafoin restaurasaun independénsia nasaun nian. Sarjentu Xefe Timothy Ian Britten mak sarjentu superiór iha Polísia Austrália Osidentál, no agora daudaun hanesan ofisiál polísia ne'ebé dekoradu liu iha Austrália. Nia iha kompromisu kleur ona ba servisu públiku ba povu rejiaun nian. Nia koñesidu iha Austrália tanba nia aten-brani durante bomba Bali iha tinan 2002, ne'ebé akontese bainhira nia iha Bali foti lisensa deskansa no reakizisaun husi misaun manutensaun pás nian iha Timor-Leste. Liuhusi diskursu, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, kondekorasaun ida-ne'e hodi fó onra ba Sarjentu Xefe Britten. Xefe Estadu hateten, fó onra ba Sarjentu Xefe Britten nia destakamentu mai Timor-Leste hanesan parte ida husi misaun apoiu Nasoins Unidas nian iha Timor-Leste, hafoin restaurasaun independénsia Timor-Leste nian. Durante nia misaun, nia servisu ho komponente Polísia Nasoins Unidas nian, asume responsabilidade vitál sira iha manutensaun orden públika, aplikasaun lei provizóriu, no apoiu dezenvolvimentu no fortalesimentu Polísia Nasionál Timor-Leste nian, no Sarjentu Xefe hanesan ponte moris ida entre nasaun rua ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.